La bu iftara atmamış kimdir la bu? Selamünaleyküm. Aleykümselam. İşte selamünaleyküm. Allah mekanını cennet eylesin. Allah razı olsun. Allah hayrını kabul etsin. Allah devamını getirsin. Neyin devamını getirsin? İnşallah ya? devamı gelir ha. Allah Allah. Neyin devamı lan? Selamünaleyküm. Aleykümselam abi. Aleykümselam. Allah! Selamünaleyküm. Aleykümselam. Allahu Ekber. Aleykümselam. Aleykümselam. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Bunlar kimdir lan? Selamünaleyküm komşu. Aleykümselam. Komşu bunlar kimdir lan? Komşu, nenemin ölüm yıl doğum günü. Ölüm yetkin oldu günü. Onu kutlayacağız. Onu kutlayacağım. Benim evimde niye kutluyorsun? Senin evin yok mu lan senin? He? Misafir var, gel bir köşeye otur. Misafir var. He. Ne diyorsun lan sen misafir var? Sesi çıkmasın, misafir var. La sen baş... La ben anlamadım gitti lan. Sen benim evime niye getirdin kardeşim bunları? Bağırma, bağırma. Bağırma nedir la? La ben de... Ha o la ne olacak? Bir tane daha geldi. Sen kimsin? Selamünaleyküm. Orası... Kimse kalmadı. La ben battım mahvoldum. La sen nasıl... La ben senin yüzünden satacağım ben sonunda. Satacağım oğlum ben. La ha o...